Adina milik bi ramtang preni phai ke thom arni hempen barju ya phi hi thi ruita suselo hem ka chelil darajok acholapen asomara tumke kachingtung kachari towar cholang pronglo Diphu langmili Senai Baptist Church alongke do lobson terangachor Adina milik bi arta ningkan thomkep kedamtang preni phai ke thomani hempen barju ya phi pinirani anta mate hithi rui so se pleng dar phita a hem ka chele darajok a cholapen asomar bangpia tum kamatha kisu jopani jopada pangthang nanglo Kang boda da bang phia hemasor teranga sangkhopen birta nang ke pale tengke kedamtang preni phai ke thomani ajo por phai ke malong pensi hemben ke bar satame hem nang ka chele darajok pendanga na dim chiri dumlo bonta na hokta che thegdam long leder lapen alang likama tha ke pleng plea ke sota do posi teranga sangkho pachini pon Nasimadu le alang lephan theklong posetame mobile number 7636021368 kalite 8822520295 along kahung riji aphanta kachuning ri padapon News Desk report Karbiang Long Live